Jak pięknie. Mało lulok nie pęknie. Zapamiętajcie sobie ten widok, bo to mogą być ostatnie chwile. Tu ma za niedługo pojawić się nowe centrum przesiadkowe, także przyjeżdżać, fotografować, czuć ten zapach, bo to odchodzi do lamusa, jak się to mówi. Nie będę płakał. Teren PKP, zakaz wstępu. O, widać, że PKP dobrze dba o swoje nieruchomości. Ulala, wulewu. Jest klasa. Ja tu w ogóle spędziłem bardzo dużo pięknych chwil za dziecka. To w ogóle jeszcze 25 lat temu, może nawet więcej, wyglądało inaczej. Tutaj było dużo więcej torów. Tam była rzeźnia, która kojfa w latach 90., ale jeszcze te 20 plus lat temu tych budynków tam stało więcej i było też więcej torów, tak? Rzeźnia miała swoją bocznicę kolejową. Przecie po Węgrzech te łone, te wajchy z tych zwrotnic, to mnie była najlepsza zabawa. Słuchajcie, dzisiaj to jest, prawda, tik-tonk, nie? Skibidi, a Mikołaj lat 5 do 10 biegał przy spalonej rzeźni w Bytomiu. No, co kraj to obyczaj, może to jest jakaś specyfika postindustrialnego Górnego Śląska i zabaw dzieci, ale no tak było. Oho, ja pierdo, co tu się dzieje? Tu biegły tory, jeszcze widać w ogóle podkłady betonowe pozrywane. Tu jakieś resztki takich starych budynków widzę, jeszcze kilka ich zostało po tym. I ja tu urzędowałem, ale to już jest prehistoria. Kurde, jak ostatni raz tu łaziłem, to tu nie było ani tego budynku, ani tej siatki. Ale dobra, nie, idzie ktoś. Idzie chyba, przejdzie. Mnie obala się. To za jakiś wał Hadriana. Tu też tego ostatnio nie było. Co tu się stanęło? Cuk z wąglem. To już dzieci. Napatrzcie się, bo to mogą być ostatnie. To jest szlak dla hardkorów. Polecam matkom z dziećmi. Żeśmy przy ulicy Towarowej. Dziwne miejsce, takie w sensie fajne. Trochę jakieś takie, czas się jakby zatrzymał. Stare fajne chałupy i zajebiste chlewiki. Takie mega duże. Wspaniałe są takie, nieoczywiste, jak się to mawia, prawda? Oniryczne, liminalne i inne trudne słowa. Zakątki Górnego Śląska to jest właśnie, to jest sól tej ziemi. A przed nami też sól tej ziemi. Ece Sząbierki. Tam robota idzie. Firma Arche się tym zajmuje. Mają na swoim koncie m.in. cukrownię w Żninie. Kupili też elektrownię w Zabrzu. Też ogromny obiekt. Oczywiście nasza fajniejsza. I jeżeli ktoś coś ma z tego zrobić fajnego, to myślę, że właśnie oni. Także no, kimia, kciuki. A tu już słychać delikatne szemrzenie najpiękniejszej z rzek. Powiecie Wisła? Nie. Powiecie Odra? Nie. Powiecie Sekwana? Nie. Jowom, Padum, Bytomka, Bojtnera, Bojtnawasa, zwana różnie na przestrzeni wieków, tu obok przepływa. To tu ostatnio przy okazji robienia sesji foto z Gryfnie odkryłem pewien artefakt, którym chciałem się z wami podzielić. Pięknie. To jest kładka ewidentnie nie do ludzi z lękiem wysokości. A cóż to w naszej królowej rzek mamy? Koszyczki. Jak tu ostatnio byłem, to był tylko jeden. Parę lat temu. Teraz już są 3. Już tam tworzą takie... Widzicie, tu się tworzy takie jakieś
zakole, wiraż taki. Prawdopodobnie za niedługo będzie to trwałym elementem tego krajobrazu. Być może nawet powstanie tu jakaś całkowicie nowa forma życia. Bytomcznik. Jednak jest ich więcej. Raz, dwa, trzy. I tam czwarty. Achtung Mikole. Zug alert. O! Ludzie! Kaj wy tak to jedziecie! I w pizdu. Słuchajcie, ale to jest nic. Mało tego. Tu w tym miejscu dom zabójcy, który z piłą mechaniczną biega po okolicy i nie no, tak nawijam wam nudle na uszy. Tak naprawdę to nie mieszkam. Ale mógłby. Cuk. Dobra, no jest ciut, no to idę mnie obejrzeć. Łopierona. Chyba potem wrócę na wierzch, nie wiem. Nie róbcie tego w domu. W sumie jak? To poza domem też nie. Nie róbcie takich rzeczy. Ha. No. Schludnie. Choć nasrane. Uroczo. A tu zimno w ogóle. Tu czuć śmierć. Albo od Bytomki wilgoć. No, pomyśleć, że kiedyś Bytomka to była całkiem spora rzeka, którą, że tak powiem, żywili się mieszkańcy co najmniej kilku miast. Bytomia, Zabrza, na której stało w samym Bytomiu kilka młynów. Dość abstrakcyjna sprawa. To są też ciekawe sprawy. Tam elektrociepłownia otoczona była takimi mini, jak się to nazywa, schronem. Tu paczeli, czy nie atakują takiego ważnego obiektu. O, jak coś to ciulali z gewerów. Może tam jeszcze siedzą chłopcy. Dwie najodważniejsze kaczki na całym Górnym Śląsku. To jest mega urocza miejscówka do wypicia sobie browarka i poskubania słoniola w wiosenny wieczór. Oczywiście gdyby picie alkoholu w miejscu publicznym było legalne. Wiadomo, że nie jest. Nawet gdyby ktoś dopuścił się tak karygodnego czynu, wydawałoby się, że spakowanie puszeczki do taśki albo plecaczka nie wymaga ukończenia Harvardu albo jakiś specjalistyczny... W to mi sam dzwoni, jak ją nagrywam. No, przecież do czego zmierzam? Że ludzie to są takie brudasy i takie wieprze i świnie i takie lumpy, że mnie po prostu... Ja nie chcę żyć na takim świecie. Przecież to wygląda jak jakieś Indie. Albo gorzej. Oczywiście to nie jest apel do was, bo wy pewnie nie śmiecicie, nie robicie takich rzeczy, ale... No ręce, kurwa, no po prostu opadają. Co by trzeba zrobić? Przywrócić kary średniowieczne? Nie wiem, dyby, łoże madejowe, pręgierz na rynku miejskim. To nie jest głupie. W Bytomiu jest duży rynek. Można by postawić bardzo dużo pręgierzy. To by był niezły entertainment. W każdym razie, jeżeli ktoś lubi postindustrialno, lekko, prawda, dzikie rejony na romantyczne, wiosenno-letnie spacery z ukochaną, ukochanym, albo samemu, albo nie wiem, z kumplem się poprzytulać nad Bytomką. Gaci. Oczywiście jak wszystko tu to pokwita... I oto smola, cuk, patrzcie! Za niedługo i tu wszystko będzie zielone i to wrażenie jest wręcz takie... No, że ładniej to wygląda po prostu. Każdym razem to powtarzam, ale ja wam bardzo polecam turystykę w takim stylu. W sensie założyć wygodne budki, wziąć plecak, jakąś kanapeczkę, pół litra, bidon z herbatą i w drogę. Nie musowo od razu wydupić do Egiptu albo na Jajorkę. Znaczy tam pewnie to też ma jakieś swoje uroki, nie wiem, nigdy tam nie byłem. Ale można w swoim najbliższym otoczeniu swojego miasta, miasteczka, wioski, gwarantuję wam, znaleźć jakieś takie perełki, fajne rzeczy. No i jest ruch, jest zdrowie, jest
wszystko jest. No. Ino łazić, ino łazić. No a widoczki przy takim klimacie już się robią prima. Nawet ktoś podpisał. Bardzo miło. Ale ruberuły. Malediwy, Jajorka. Czymże jest to wszystko przy Śląsku Górnym? Niczym. Niczym całkiem fajne miejsca. Szytypy? Szytypy? Szambierki tylko Polonia? Powinno być Szyipy. Szambierki ino Polonia. Coś za piękna puenta tego materiału. Przecież to szambierski ratusz. Tak trochę dziwnie wygląda przy tych wieżowcach wszystkich naokoło, ale przynajmniej stoi. To już coś. Chociaż akurat w Szambierkach tej starej zabudowy, jak widać, się uchowało całkiem dużo. W stanie, no może nie najlepszym, ale też nie najgorszym. Ej, fajna uliczka. Takie trochę Włochy, ale Szambierki w Bytomiu. Nie wiem co to, ale to fajne. Jakaś transformatorownia czy coś? Nie no, to jest bomba. To tak. Parafrazując słynny cytat reklamowy, zakochaj się w Szambierkach. Dziękuję, że Państwo mi towarzyszyli przy tej krótkiej, prawie już wiosennej wycieczce i zgłębianiu cudów najpiękniejszej z rzek Europy Środkowej, czyli Bytomki. I zostawcie jakąś łapę w górę, a pogoda już mam nadzieję będzie tylko lepsza i będzie szło tak walcować dalej i dalej. Nara.